Radio Bulan 2 Vata me kau ti kenda vata mai San Francisco ki bura-bura sema mai ngai wase yani.
Era radio mbula ndo vata waka mbula tiko ya niwe ke mani ana wewa no e so ni sema tiko me kena e nai kawi binaka ni lotu lewe ndendai ka tini kandua ni singa ni bula January o kenda waki ke mani tiko ya ni. Nui taka ni uni mbula vinaka tiko, nui taka talinga ni makari tiko ya ni na mbio liwa ni radio mbula ndo vata e nai kawi vinaka ni kua, nduindui tiko na singa, nduindui na vanua, nduindui na ngauna. Waka vinaka tiko ni soli tiko na idhengu ni mbula, kanda rao ni mai veise mati tiko ya ni kena, e na nonda vata e nai kawi ni kua na radio mbula ndo vata San Francisco, me kauti kanda vata tiko mai. O kenda waki kam ni, me dana vei tomani tiko ya ni, na nonde wasininga ona vata e nai kawi ni kua, na gele ke dhawa sara tiko, e na vitu na kaloko, Bia nduindui wakalelai na nonda porokaramo e nai kawi ni kua, me wakania mai dhengu toka e na noa e na wukunga ni oso, wakadhaka talinga, ka sure tiko mni mani seama tiko mai nai kawi ni kua, andurongodi tiko e nai kawi ni wuke lulu, na nonde wasini ngauna ke siti beni raturala, e na toso ni ngauna, ia e na wakatangitaki talani ni kua, me na rongoda talamanda ni kua, ka wakatalinga kina, na nonrito i wasini ngauna karatundu beto kua ni ka wakarau takatalitunga, na New Methodist USA. O ana be mama ni ono, e nai kawi ni kua, au sure tiko mani seama tiko ngā mai. Mai teko putaki tiko na nonda i wasininga ona wate nei kawi ni kua, sera kataraba mai vei chale mare au, ona beba ka mbula tiko ni kena vi kam ni kethe na seama tiko mai, ndena ngā ni usianga tiko ni reidara ona ia dhamuni, ia seanga na lenga, ke la ni o nisana ke la tiko ni waka mbula tiko ni vi kam ni nei kawi ni kua. Nomani to kaningo, una wuninda kua, ni mbula vinaka. Back
Radio Bulan Dua Vata me kau ki kenda vata mai San Francisco ki bura-bura. Sema main gai wase yani. Now, usually I don't do this, but go ahead on break them off with a little previews of the remix. Vibes, baby. Vibes, baby. Naliliwa nga sa lain
may tiki ko nga viraw na turang ang balero ang na bewa kaniki na beilele dininra. Wa turang e me bakata ki James Doughty. It's Carl's Jr. Raw sama ni maingele rua-rua talengakin. Nama kamay na toso ningaw na kay City Veni Graturla. Siba na tinikaruan na 10 miniti e biti na may singlo tulebu. Siba na ba na 10 miniti may yamarika na may singa bukilulu. Toso ningaw na vito kunikin na Divine Group of Companies, Rongoda, and a Radio Bulandova to San Francisco, may kauti kanda vatamay. JJ's Food Shack. Itigo kedi kina nakakana boka biti me bakana kokonda. Lobong benga ni ngai kani ito na bundi ng dalo si tapioca. Nakakana boka malangi me bakana steak baka loka kina coleslaw. Woo-wee! Nakaritoa sa wadha badina na kani kanakana. Kaya itigo talaga na nono specials and lomo ni mga dawa. Daw tamba na Facebook. Na doy ni tiwa yan. Bani manray pai kaya na bungatali. Gawin na JJ's Food Shack. Viu Valley mo Billy Jean Street, Santa Rosa, California. Pero talaga nito dili mo yang may Santa Rosa, may ato sa rani kinavato. Giritir to sana kinavitu sa ibabitu tolo vio tolo dundu al limono. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Dendram beka nang wala ni kibalilo tira buko ni oso pakadada ka. Sendrakin-rakita beka na itos-tos nimbula, kuha nilenga sinuingaw-gawa. Nana magi-may kina programo warotaki. May veratao na New Methodist Christian Fellowship USA, Nongu Chisu, Nongu Banua. Rungodi na bima manione na kabini buku lulu bei Kemundo e California, bima manindu na singilewu ni lotulewu bei Kemundo e Biti, and a radio bulando vata San Francisco, me kauti kanda vata mai. Sengan din ni karaw-rawan na daka-daka waka keki ba. Ia endona kainda wipu ke kawaka mamanta takatu na bengarabi o ia ketu na kendito kakana. Laika na dalo na bisikete na reo bata na sunbells e tinimbulu makau. We kenda to na senga tiko nindraiva se senga ni waka motoka kandau dren-dren na tutu beto seaki. Erto satu wakarao na Divine Pacific Food Mart may Sacramento merto taladeani na nung ni boli-boli. Rao-rao sara. Witar-tar ngayani na taliboni diwa 21 toluwa diwa 11 saibarua merto bakarotaka katalada may nanong ni boli-boli na kinangona totolo tuwa. Divine Pacific Food Mart, Vitorua Diwawalu Franklin Boulevard, Sacramento, California. Namba di taliboni Diwan 21 toluwa diwa 11 saibarua. Erto ngarap talangan ni kanalay waka sumburi ni nanomu yaya. May nanono to stoa kinanomu mati ni katumba. Ana radio mbulando vata sa sivit watongo rosanga bulu kadio na miniti me vana ka loko kenda waki kemuni na sengai sema bo tali tiku mai kena do tali na no de wasining ona vata and kabi benaka ni kua to toka tu na ndraki vekito and tomba lebongo San Francisco dila tu na singa ya menda kusar ni vakadalai na dila ni singa me bakani wakile tali tu na ndraki mbata mbata vekito ya sanango ya ondo kai ni kema mikalonga ta bakalebu na tiko and tai ke merikango ni ndo to toka tu na ndraki sema ni vakadava na mbata mbata sena katakata ya senga sara ni vakata kira na wakai tiko mai na vea sei merika tali so wakambimbi tiko mai na East Coast nangona sarangango wakilai tiko intua na uanin raki suasua wakai tamera uanin raki suasua wakai tamera mai na bibano so me wakata ki Philadelphia, DC me avasara ni New York, Boston na bibano baya etukuni ni rawakila sarituga na dangi tatamba na Wudambi lako bata tali tuga ke na sonabanua wakilai saritukina na Wudha de bata na snow ni roto tiko ni tina kawalu na indi na kena na wawaku ni vanua na snow e ratiko kina koia ke to ondo kaitu kina ni kema mi kalonga ta waka lewo na tiko ya ni esai merikango waka nuni benaka tiko vikim ni na se marau tiko mai vikim do mai Pennsylvania wakila talangani kilani do wakila talituga na nraki suasua waka nuni benaka tiko ni vikim do kila ni wakilai tiko talengai na bunga sara tukuni ni nrau wakan rau na undolu waka undolu na matapu vale wakilai tiko na mboko ni liba ke na sonabanua wakilai sara tukina na wulubu ya na weka so sota kai tiko na tai ke merika ya ke to sabaka nuni venaka tiko ane veki muni kia na siama tiko mai sanangori ne take ni na tosa venaka tiko ngana kena garavi tiko na bula kena ngarau ni tiko mantanga na nontam bula and we singa
kina. Nanama ki te kumai ni sivina vai na tini na miniti da na seama tiko ni kina nonde wasininga o na dorongodi tiko e na veivu ke lulu. Mea wakani a senga ni rongodi na nonda prokaramu na kavina nonda na gai rongodi tiko e na kavini kua na tosuninga o na mea wakai vito ko ni tiko kina na Skytrade International ke na Divine Group of Companies. O ia ni sivina vai na tini na miniti e na venga ravi ni sitive ni raturala. O tia e na wemamani ono, mai na wemamani ono ke na vitu, dan sema saratiko e ni kena verito na New Methodist, na isangasanga na New Methodist USA, and non te porokarama do rongo ditiko na vea kavitalangani wo ke lulu, ko e na rongo ditiko e ni e na kavini kua, wakanuni tiko e na madha katu mai sana mai tomani tali tiko kina na non te wasininga una, kando venga ravi tiko kina na vea kavini lotu lewo non tangasini vuli o polangereti, nongu viti. O e na wakanuni sa tiko ni sana ronioti tiko na nona ngande na nona nganjitu na nona gasini vule polangereti nganjitu na singni sudu wakatawa singo e tu sartu mai ngilandi ka wakanuni tiko ni sana mai veronga din domo tali tiko e na madha wakatu mai sere kataravango ve wakambula tiko ni kena vi kiamanina siama tiko mai ne kavini kua wakanuni vinaka ni rongo vinaka tiko ani na mbeo liva ni radio mbulando vatau ni takatalangani tosa vinaka tiko na venga ravi ni lutu tiko ni tavi ngai ngaravi tiko na kavini koa na vi serke de sare wakatangi te tiko ani ando na tavi serengo me vi turanga nei ta ana sandavui. Mami wanua, Julai rua saiba.
Mai vei sana i le na mi ti ya sawa
JJ's Food Shack. E tiku kedi kina na kankana boka bitki me bakana kokonda. Lobong benga ni ngai kani doitu na bundi na dalo se tabioka. Na kankana boka malangi me bakana steak baka eloka kena coleslaw. Wee! Na kari toa sa wadha badina na kani kana. Kay tiku talangana nono to specials and lomo ni madawa. Dau tamba na Facebook. Na doi ni tiwa ya na bani mandrai pai ke na bungatale. Gore na JJ's Food Shack. Viu Valley mo Billy Jean Street, Santa Rosa, California. Pero talagang rito dili mo yang may Santa Rosa, may yato sarani kinavato. Girit-rito sana kinavitu sa ibabitu tolo vio tolo dundu al limono. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Endona mate kuniti wale wabekenda mana wasa Pasifika na hepatitis B. Kuneini ndua mana wayatini corona leni winua mana wasa Pasifika Amerika ni tobi reti kuna mate ngona hepatitis B. Ongoli wake na kenaroni betobi sena tobi kuna mate ngadangada se liver cancer. And then remendo kila ke sa tebi kontiko. Me bakani sa ngosoti ni kene bakatakela kila se symptoms bakabo ke sa mbimbi na mate. Mbimbi ngona kila mono bakani kebi membaleta na hepatitis B. Peter mai kena telefoni 526 ono vituva 51 sesi kobana nondo to website www.sfhepbfree.org. Doyan Robina kana marama naita. Do samba di ba kusa ive. Yandra naita. Kita sele katalaw mande na Orange Lounge. Maleka. Gorsan ba di kata-kata pinakasartunga toboy sembambakaw. Gay way dala tu kinambat. Koe serengan kori, sono ngono santa binakat serengan akenta kakana. Dina to zoko. Keba kitu sana berata ini baga singelebu, kitu sana gali baga kabi ngaya ni kena. Na Orange Lounge, katalau baga singelebu se baga kabi, e baro te itu baga mango sangai to toka na buno ni kana. Mai na menda to iveniti, kena baga singelebu se baga kabi me bakana baga sekera. Na sui, ike te muteke roro baga lolo keina vida tale. Gira ramo klana menu ni singoya. Na Orange Lounge, tolo-tolong dua Orange Street, Santa Rosa. En dua tala na tamani vingarabi ni Divine Group of Companies. Dola mena wala kaloka na mataka, kina wala kaloka anambongi moniti kina singatambo. Na Orange Lounge, tolo-tolong dua Orange Street, Santa Rosa. Nungu chisu, nungu banua. Dorongode na vima maniono kina vitu ene kawani bugululu we kemadawe California. We mamani ruane kavi kina tolu ene singalewu ni lotelewu we kemadawe viti. E warotaka na New Methodist Christian Fellowship, USA. Rongode na Radio Mbulando Vata San Francisco, me kauti kenda vatamai. Radio Mbulando Vata, me kauti kenda vatamai. Mai San Francisco ki pura-pura. Sema mai ngai wase yani. Oh
Era radio mbulando vata totoka na itavi se roi arto mai ve wakamaro te tiko ni kina veke anda na vonga ni ua kenda veta tamusa ndendenda ngai mai rongo de tiko na domon rato ya na sona matangali serva ya ando sangai me wakatangi take tuyani en nanda vata vata ngora radio mbulando vata kauta tuyani wakaya ona wakanana no samai watonga 5 na miniti me wana kaloko si na vai na tini na miniti nonde wasininga ona ka wakatoka i tiko na toso ni ngauna na venga ravi ni sitiwe ni ratora la ka rovi toko ni tiko kina na kambani rua na Divine Group of Companies ka wakatel nga kina na Skytrade International non rito wakau ia wabu ki tiko sen rito talada tiko ia ni na nomu ni ota na kakana ia ni songo na kakana ni songo tolu tiko na non rito pack o ia na mbula pack na chaser pack ka wakatel nga kina na mangiti pack kena i tukutuku mateila laini se amatinga mai ken nonda wata na radio Bulando Vata. Ongo na rongo may bala ni Songo and a radio Bulando Vata San Francisco. Me kauti kanda vata mai. Pedanga ni tukutuku ia dharatiku mai en nonde wasininga ona ni rongo mai wali songo ene kabibe naka ni kua matenga ni tukutuku o ia vike mani ke de sara na leo ni tikina o matuku. Leo ni tikina ko matuku ena wakaidhuritiku na lotu ni matuku en wakarawai sarangango wakaidhuritiku na wakarawai sarangango ne katinka tolu ni singa ni bula January ena wakaidhuritiku na tolu ndua Orange Street mai Santa Rosa. Te kabutiko na tinikandona kaloko ena mataka. Lotu ni tikina matuku, wakaidhuritiku na tinikandona kaloko ena mataka ni wakarawai sarangango na ka tinika tolu ni singa ni bula January kana wakaidhuritiku mai na Orange Lounge o ana tolu ndua Orange Street mai Santa Rosa. O tina lotu, andangai toki ani se ndo tale ani na kena lako i na walni lotu en na hall ni walni lotu San Rafael mai na rua kena tolu na kaloko me na laki ngarawi kena ndo tale ngana wangaonga i tiko. Ia na wakaroa yango, ia Vekiomani na vuli oti en na korni vuli na LDS Church College. Kiomani ke the sarna vuli oti en LDS Church College mai Tamavua ni tiko e California. Wakai tiko en State of California. Wakai dhori tiko na nanda tō matai ni mbose en wakarumbuka na karusanga vulka ono ni singa ni vulongo vula January. Wakarumbuka na karusanga vulka ono ni singa ni vulongo na vula January kana wakai dhori tiko. Mai na nonrato i tiko na saumbuli na iau. Nonrato i tiko na saumbuli na iau. En na vitu ni wasotia vitu dua vitu. 7917 43rd Avenue, Sacramento. Te kuvutiko na songo e na vitu na kaloko se na nonda tu sota. Ke remenda na iavu tiko ani na vitu na kaloko. O tina wakai kawi, sangai ndanangai vitala noan se na ndona kena mbose. Na kena sangai tunga me mai wakatau wakataki na nonda tu i songo ni vuli oti me wakani dasa leo sara nda wakai tiko sanga walangai California i Merika tau dhoko. Ngai mai vitala no te kitikina na vikai sona i tuba sa tiko memba leta na
na yambaki ongo. Keni tukutuku mataila lai rau ni unige ve tartareani ke seram bale nanga sau se o selina saumbuli na yau. E a vida nei tukutuku e adha rau tiku maina no te wasininga o na ni rongo mai wal ni songo e ne kavi ni lotu le wendendai ne katini kandua ni singa ni bula January se mani songo davanga e ndo sana vuda tiko se ndo senge vital no taki tiko vital no taka tiko mena mai tau avu e na sei vuruvura davanga senga wale ngā weekend tu i California sei vuruvura davanga ndo sala ki tau avu taka tikina indona no mando i songo ke lani songo ke ade tiko na ke ane naki naki mbeka ni viva kandua wata taki mbeka ngā se sota tu mbeka ngā waka tikina wa koro waka yasana wiki mndo mai yasa vengana vanua ni tiko kina ko ia roni wako mai ne mndo i tukutuku mena mai kadhiwa ki ani and nonde wasininga una ni rongo mai wal ni songo senga tiko ni soma kina indona kana kena mai kadhiwa ki ani go indona ngoni sala rauni na vivo ki tiko ni kina na radio bulando vata kena no mndo sasanga se mani sasanga davanga e sa tiko wako ngā mai na messenger radio bulando vata se rau talangani ni mbiuta ngā me biau una woninda kua se vei tale mata kimbau e tiko talanga na messenger. Ongo nai rongo mai wala ni songo and a radio bulando vata San Francisco. Me kauti kanda vata mai. Sa mai wāndonu na kaloko e kawini lotu le wendendai ne ka tini kandua ni singa ni wolo January. O ke la ni ni seama tiko mai me wakani ureida tiko na kemuni wili ia au senga tiko ngā ni reida na iadha, au sana waka mbula raramba tu mandanga iani, waka nui ni wenaka tiko mandanga iani, sa ngai lo reida ka mai ngoe sana iadha. Dombula wenaka ne la chileta na wanga liva, vinaka waka lewa na seama tiko mai na kawini kua wakatelanga kena ve mela ia lutu nambiau. Nimbula vinaka, lai te seru watu, mbula vinaka sista, waka nui ni vinaka tiko iani, Happy New Year, wekemdo na seama tiko mai ngori, wakatelanga kena na timi ni Tampandamu, waka rau tiko kena Coral Coast 7th, and Madhao mai ngo, nimbula vinaka ndaku, Iowane, Maisa wani, vinaka wakalewa na seama tiko mai na kawini kua. Api melekin rau, vinaka wakalewa na seama tiko mai nimbula vinaka, wakatelanga kena ve mbola, Sorowanga, se ve ngana vanua o ni seama tiko mai kena, na kawi vinaka ni lotu le wendendai o nui taka niu, ni mbula vinaka tiko, tosa vinaka tiko na kena ngaravi tiko, na itavi se ve ngana vanua o ni ngaravi tavi tiko kena na kawini kua. Hanggang beto kau bakasara wana lamani koro bakatu Mamani vanua ya vaisa wana moniro ngota Bakairo bau bakandanga bau bakairo ba moniro ngota
una no mundau ngalubiau senga nyukila sembalem dina libedei evuna no musanga lubiau Endona mate kuniti wale wabekenda mana wasa Pasifika na hepatitis B. Kuneini ndua mana bayatini corona leni bunua mana wasa Pasifika Amerike ni tobi retiku na matengo na hepatitis B. Ongoli wabake na kenara ni betobi sena tobi kuna matini ngadha se liver cancer. Endende mendo kila kesate bikwentiko. Mebakani sena sotini kani bakatakele kila se symptoms bakabo kesambimbi na mate. Mbimbi ngoni kila monobakani kebi membaleta na hepatitis B. Peter maikina telefoni 52 ono vituva 51 sesi kobana nono to website www.sfhepbfree.org.
senga dina ni kara rawa na daka waka kekiwa. Ia endona kainda wipu ke kawaka mamanta taka tuna bengaravi o ia ke tuna kenda to kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na reo bata, na sunbells e tinimbulu makau. We kenda to na senga tiku ni ndraiva se senga ni waka motoka kandau Drendre no te beto seaki, erto satu wakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento, merto talaveani na nomni boli-boli. Rawa sara, we tartarangayani na taliboni diwa dua ono toluwa diwa ono saivarua, merto wakarotaka katalada mai na nomni boli-boli, ena kena ngona totolo tua. Divine Pacific Food Mart, Vitorua Diwawalu Franklin Boulevard, Sacramento, California. Namba di telefoni V121 toluva V1 saivarua. Erto ngarap talangan ni kanalay waka suburi ani nanomu yaya. May nanonor to stoa kina nomu mati ni katumba. Dendram beka nangwala ni kibal ni lote na buko ni oso pakadadaka. Sendra kita beka na tos nimbula. Kuha ni lenga sinui gawa. Nana maki mai kina programu warotaki. Mai vera tau na New Methodist Christian Fellowship USA. Nongu chisu, nongu banua. Rungode na bima manione na kabini bugu lulu bei Kemando e California. Bima mani dua na singilewu ni lotu lewu bei Kemando e viti. And a radio bulando vata San Francisco. Me kauti kanda vata mai. Na buona ngauna na lewu ni nondo soso enda sa senga sarangan nikla na dapat menda baka talutaka buka singilewu taka siya kaya kapitak ni kakuni lo malenga sa tipin dono munua erau ni buka dingo ikimunyo waya na JJ's Food Shack Santa Rosa, California na bim matanggali kaka na itugina mebaka na karitoa waraisi na lobo palusami na buwaka na kaiwa soso na dalo na toa na kokonda bainga ni kinang gamure na kaka na buwa malang mebaka na steak gay wakay loka tabioka kena coleslaw surua That's me. Kailan ko pata na kaya ng pie ng Bunny K na manray. O yan na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. E raw sarang ano direct message virto giri nga kina bitu sa iba bitu tolo dio tolo duon limono se o nga wali sarang ali to miko may nanomota e na dio malium Billy Street. O yan e Santa Rosa, California. E raw talaga ni rito ulit dilibata kaya na kaya mukatalo wasing lebo siya wanga kabi e may Santa Rosa, Kinavato. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Maybe JJ's Food Shack, dasan toki sarani ang gove city veni raturo line no de wasininga ona ni toso ni ngauna. Darunga dia na buke lulu ya ni kua sana dana may ronga datali ni kua. Runga dia na noan darunga datali ni kua kanda baka bini katiko ken kamba ni rua non rovito kua ni rau ni may ronga ditiko kina na nonda iwasininga ona si rau ni dando ronga itala no tu kina and na toso ni ngauna ke city veni raturo la and radio mbulando vata San Francisco da baka bini katiko ya ken kamba ni rua na Divine Group of Companies ka wakatal nga kena na Sky Trade International na kena tukutuku matay alay ni siya matiko nga may kena nanda bato-batong go na radio mbulando vata San Francisco. Ndabe kinda bakitale ena mbaki wo urwana undoluru sanga bulu kava. Ninda sa duruma tikongo na isebu ni kena bula. Kasi labo ubo tokango. Enda saray le subo tinanon rambula nangon iturangan at talay sambale. Ratu salala sukuna. Kilay bolingay na yada naturangan at talay. Enda saray le subo titalengan nanon rambula nangon iturangan bale na tuibakaw. Ay sebu ni non da prestendi. Ratu sa pena iya kanatambatu nganilaw. Yang dainday, dan naraile subakina, nanon rambula na ikarua ni presidente ni non da matanitu, kay sebu ni non da prime minister, turang ang bale na tuinayaw na tuilaw, saw ni bonuawlaw, ratu sa kamise se kapaiwai tui madilay mara. E asudu anay kaono ni singa ni bulome, tinikadiyo ruwa sa ngabulu, may sawana loma-loma bonuang balabu may nayatulaw, kina matabu bale na fonolahi. E na yabu sa tonga vei Lucia ng Golikoro. Kay ratu tebita uloy la kemba na turangan na tuinayawe ng aunawea kay liw-liw ni yabu sa buwan ni rewa. Na koro ko sawana sa iko na non ray tiko-tiko
na yabu sa tonga me da ba indai e raya do maikin na ke ira na kaulotu e na tini kawalu tulu sanga bulu vadava ni ambaki e na ngauna ka rau zambia tamaikin na matasa mai na abu toka na italatala i rua o Reverend David Cargill ke Reverend William Cross e amuri tale bolinga maikin o ene lea maafu e duana rabo bo mai tonga matani singa e amuri tiko mai nei lako ya ia e vungana ke nei tala noa e mbale tiko ya e turanga buli vinaka kanganga ka tiko talenga na ke nei sema boga bewe kani ke i roko talia i tupo na tuina yau e na ngauna ya senga e senga ni madala boga vinaka tiko na nona inaki e a mai weibu ke mbeka ngai na kaulotu se a mai boga sokumo na endua na nona mata i walu menga i lesu taliki na ki tonga mata ni singa me laki kovea na veli utaki mai kia sama ni rambe boa na turanga na tuina yau o maafu ka kerea mendua na nona i tiko mai na atu lau e a mani kaya koroko talia i na tuina yau menga raha endua na vanua ke bakasa kunea menga i laki tawana sai koengori nei tiki buni non reado mai na ebu sa tonga kei enele mafu ka sandingi taka na tomban dau seretaki ko loma me baga i tiko kina kei na koro sawana wata kei ira na nona i laolawa era se tiko kina ni kua na nona kawa e a maningali veko e so na anu e na atulau asama nimbuli voki na indua na itutu boga tuilau kai sebu kina kokoya me tawana na itutu ea na karua ni tuilau o rato salala sukuna ka ambuli na tini kadiwa tolu sanga vulu kadiwa kai katolu ni tuilau o rato sakami se semara o koe kasengai tika wuia ni ngona nona i lako mai sawana. E salala tiko ni kua na i tūtungo boga tuilau. O ratu kamisese e a mai wuli na convent school mai lebuka. Ala ki tiko waindua na marama au baundau kila bolinga ni adana o Mrs. Volma. Mai lebuka e sa manindewa sarani kinabuli ni turanga mai matabat do. Nimbera mira laki duru and a Marist Brothers e kauni kuila suba. E kea, sabakaya laurei maikina ni tiko binaka. Angone turanga ngo. Tora vakasara na ibukatangin dengan dinanona kilaka kinabuku. Kasama ni Wakau Sarakina kina Sacred Heart College Mayokalandi. New Zealandi mela kisa sangataka kina na nona junior kina senior Cambridge e na veitarongi ruoruongo en dondo numero wata in dua ke wakahe biaduru kina university e asama ni rawata taudoko na ibakatangin dengan dini buli torona ke ngandrevi asama ni indingita ke mela ki buli wuniwai e na Otago Medical College e na university mai Otago e rakae na dua na non reitala noa miongo na ngau na marau takin tuan dua e na non rebula o wasibi na ngau na nibuli e rabagai rongo-rongo e nang gito na rakabi na kirikiti ke na athletics ka chambe ni kina ni lande na high jump e na shot ni be university mai New Zealand e a keleaki na indua na isau wou o rato sa kamisese Ongo ni sabo toka ngain dua nembaki me pakata baraki na nona buli wai mai New Zealand. Dua na singa saya doen nin dua na nona ibola. Basuka kawilika. Satu kuniti ko ni bua me pakara utaka pakatotolo na nona yaya kan beauty New Zealand me sala kiduru kina Wadham College and a University mai Oxford mai bola tangani. Na ibolo ya bola ni na turanga na bungonra
ratu salala sukuna na talai sambale. Ngongga ikila ye muri. Saboka sosolo mandanga me talai rawa e na buku ni bola ke na ibuka rosa tau roya. E muri e anga ikila italenga ni rosa tiko o tima Oxford. O ratu pena i e ngani lau. Ki ratu Edward tui wanua bau da kumbau. Saboka rauta ki ratu tiko na turangango ngone turanga na talai sambale me ratu na veli utaki e viti. Nda sadan beta na bata-bata ni tungalala. E dangorong-goro e nanonda raya wana turanga na talai sambale. E ala kiam bakitolu na nona buli mai Wadham College. Kangole wakina na tambani buli ng bula bagayao sa na economics. Sala kirawata baga binakasanga ile sutale mai kibiti me mai daka na matani tu kolonia na ngaunoya. E alesi kina sona itabi ke na daka na be sa ibiti kala kindia utalenga mai nahua me kena turanga ni lewa e na matabi lewai. Sawa tia vida na ilesi baga matani tu sanga ilesi kina mbot salawa e na tinikadiwa o ano sanga bulu katulu. Onggori talenga na yang baki, era sabaga tikoriki na meratui lau. Karambuli meratui na yau e na tinikadiwa o ano sanga bulu kadiwa mai lakemba. Sai kawalu kina ni tui na yau e na itukutuku ni wenga una. Sabaki la itiko e viti na besau. E na iwagarau ni wei wasaki, na itukutuku tambaki na ni usibeba, ke na itukutuku e rongo na walesi. Senga semberan na television na nangaunaya. Tapogaro rongo walesi nga. Rasaan duri na wei sogo-sogo mga politiki. Sabakayan dua tani may nanraki di wei liutaki. Ni sa tekabu rongo tiko na dondono ni tamatayan dua. Na bebo sa kiningele kay nambula wakilabo. Yan ay wala tininon dambulan ni Beliu takyoya. Era toonde ito kakin na wakabatu na nonda turang a Beliu taki. Wakawasibi na itutu waka chief minister sa minister Liu. Ara sa taura to kay nangaunoya nangone turang ang balen na tuinayaw. Nekatini ni Okotoba tinikadiwa bitu sa ngabulu era sa may taurakina na imatay ni nonrayabu ni Bogabulewa ebiti. Ena lingan na rabo bo ni Welesi na ngaunoya kasatu iti ko may balatangan ninday sale na ikatulu. Kina kuroide deri ni Bindokay me sakadibikina me koratu sa kamisese kapaiwai tui madilai mara. Erabe luta kina nonda banua, may nagtinikadiwa bitu sa ngabulu, kinagtinikadiwa walo sa ngabulu kabitu. Nga saan ruka kina, na isonga-songa mga politika ni Alliance Party, karaliw ta kabulimay. Tapi inding-indingi talangangori, saan basi ka kina indua na besaw, kasi tiko ngango ay nanonda banua. Ni sabagay tabi kina ng matay walu, may bagayado besaw. E na isebu ni buwawiri. Enday-inday, sabaka e bagaya nga takitiko na buwawiri. May besaw takikina ng mata nito kay na kenalawa. Sa besaw o ti baga lima na yabu ni baga bulawa. Kay na mata nito ay nasalanggo. Kanda sa sota kaya tiko ngango na kena rebu-rebu. Niyoti na buwabiri, erabe iliuta kitale na itutu baga Prime Minister, medawa na tinikadiwa sa ngabulu karua. E na tinikadiwa sa ngabulu katolu, rambalikin na nangon turangan na tuy takaw. Karataura to ka na itutu baga Presidente na ngaunoya, ratu sa penaya kanat tambatungan nilaw. Era sama di beso somitakian yan itutu baga Presidente na turangan na tuinayaw medo ba na yung bakiruan ng dolo.
E na bula ko me ni amba kioa rua na undolu. E ndua tale na bua viri. E a liu taka o George Speight. Ka ravesu kina na leo ni palimendi. Me ratiko kina na loma ni palimendi me 5 kaona na singa. E wili tale tiku ngangori. O andi koila na ila tikau. E kea. Sanga i kere boga dengu boga ndua kina na turanga na tuina yau. E ni tutu kede boga mata ni tu. E rabe inga rabi boli mai kina. Sa tika butara ira tale ngā mai. Na mate, na bimbini dola ni inga rabi. E na bida sanga bulu na mbaki. E na ikatini kawalu ni e pereli. Runa undolu kaba. Ni rasaya mbaki 8 sanga bulu katolu. E rasanga imbale na koroturanga isuga. E ralaki boko tori bokandua na sautambu mai tumbou mai lakemba. E na ya tulau. En rendre menda boka tau watana na non rambula ke na non rabeli utaki ke na ken reanga i viti raramba. Ke kenda na vei matatamata en da oka i viti. E na kaukau ani lewa. Na kena mangosa ke na malumu ni veli utaki. E ratou lewe walu tau doko na ngone boka tumbu mai valelebu. E 5 na marama ka ratou lewe tolu na turanga. Sa rongo bagi tiku e viti andaindai ni sa nambuli o ratu te vita ului la kemba mara. Me ikadiwa ni tuine au me sosomita ki ratu sa kamisese kapai wai tui madilai mara na turanga tamani. Ian de nangai hazambeka and I'm backing go o de ye kila. Ongori e nangai ndua talekina na itala noa e na toso ni ngauna. Di Samode.
Do yan Robina ka naman raman na ita. Do samba di ba kusa-kusa iwe. Yandra na ita. Kita sila katalaw Monday na Orange Lounge. Maleka. Kursan ba di kata-kata pinakasar tu nga toboy simbang bakaw. Ngay way dala tu kinambat. Koe serengan kori. Sono ngono santa binakat serengan na kenta kakana. Di na to zoko. Kaya kita sana berata ini bagai singelebu. Kita sana gali bagai kabi ngaya ni kena. Na Orange Lounge, katalau buka singelebu se buka kabi, baru tegi tu buka manggo sanggai to toka na buno ni kana. Mai na menda tu identity, kena buka singelebu se buka kabi me buka na buka sekera. Na sui, ika tamu teke roro buka lolo kena vida tale. Gira ramo kila na menu ni singoya. Na Orange Lounge, tolo-tolong dua Orange Street, Santa Rosa. Yang dua tala na tamani vingarabi ni Divine Group of Companies. Dola mena walna kaloka na mataka, kina walna kaloka anambongi moniti kina singatambo. Na Orange Lounge, tolo-tolong dua Orange Street, Santa Rosa. Davoi kalawa kay Mrs. Titilia Naitini. Darungo di kina nabi ulu tanga bimbi. Kan daun rende na kina nabi talonota ki se usay ena matanalevu. Ulu tanga di tosa kiliu. May boyong giti kan daw velabeti. Romodan di 7 na 2 na tinaminiti eviti na may Singatu City, 7 na 5 na tinaminiti na may Singamuniti Emerke. Nadamoy kalawa kay Mrs. Titilia Naitini. Romodan dundunga and Radio Bulandova to San Francisco may kauti kanda batamay. JJ's Food Shack. Etigo kedi kina na kakana boga bitki me bakana kokonda. Lobong benga ni ngai kani doito na bundi ng dalo sa tabiok. Na kakana boga malangi me bakana steak bakayalo ka kina coleslaw. Woo-wee! Nakarito sa wadha badina na kani kana-kana. Kaya itigo talaga na nono specials and lomo ni mga dawa. Daw tamba na Facebook. Na doy ni tiwa yan. Na bani manray pay kay na bungatali. Gawin na JJ's Food Shack. View Valley mo Billie Jean Street, Santa Rosa, California. Pero talagang rito dili mo yung may Santa Rosa, may yato sa rani kinavato. Girit-rito sana kinavito sa mabito tolo vio tolo dundo limono. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Dendran beka nang wala ni kibalilo tira buko ni oso-oso pakadadaka. Sendrak-ndrakita beka na itos-tos nimbula. Kuha nilenga sinui gawa-gawa. Nana magi-mai kina programo warotaki. May veratao na New Methodist Christian Fellowship USA. Nongu Chisu, Nongu Banua. Rwag na bima manyon na kabini buo lulu bay Kemondo California. Bima manin duwa na singilewu ni lotulewu bay Kemondo Viti. And a radio bulando wata San Francisco. May kauti kanda vatamay. Ana radio ambulando vata San Francisco sa botongo rusanga bulu kavitu na miniti me 5 na kaloko baka nui ni benaka tiko yani saving ana bono ni sama tiko me kina na kabi benaka ni ko ni taka ninda maru taka vata tiko na nande wasini ngona vata ni talano ni toso ni ngona me baka me venga ravi tiko ni kina city veni raturala yo ando rongo di tiko ni be kabi ni buke lulu ana nande wasini ngona vatongo ni sivina vai na tini na miniti dinangani sa lutu levu tiko ni kua do tongana be so leilai na madhawango madhaw katumai sana rungo di talitiko na singa buke lulu suret kamani moni nana makitinga mai sema tiko nga mai na ve sere soe pakatang kita tiko ani mena lutu tiko ni tavi ka bakatel nga kena na nonda e wasininga unani a lotu kerto na New Methodist e andorungo di tiko mai na ve mama ni ono kena vitu na kaloko na kavini kua ya ambiu yani na kavina noa ya na toka ruota kitale na kavini kua me abakani asenga ni rongodi na nonda live program na kavi na noa o baka muri toka ndona italanoa ndona kena italanoa ndona ngone lewa mai New York tukuni ni ngone leongo e dhaka tiko kua ndona volnikana do vinga ravi tiko koia na dona valnikana waitress o tianga e sasanga tiko koia me e wuli dhaka tiko na dhaka e wuli tiko koia na nona sasanga tiko mena laki ndua be ira na do wakaritaki na yalo ya vala se na actress ya nona acting school e lako tiko koia li wuli tiko ya o tia sanga me dhaka tiko ane koia waka waitress na dona valnikana mai New York nongo baka muria toka ni talanoa ya runa kai lako mai viau ndua yani se mani baka davangana dhaka enda sa dhaka rau tiko kina sa rau tiko kina ni lavo rau tiko kina nambula ndo numenda na donga raba baka bimbi nda tora baka bimbi na itavi nda sa baka itavi teke kina ndua ya ndo tale na kau bulida o yani nda venga rabi menda na venga rabi tiko na
Na alo ni kauaindina, alo ni lolomandina, na wakabimbi ke wakamida na venga ravi tiko na matangali senda dhaka tiko na na matangali dhaka vau yani ndanga ravi tiko na tamata tambuyani se na vivono eso Andrebi kena na nonda venga ravi menda na ve mali oi tiko bat ke ira na leo ni vanua na ve singa e ana kai lako mai votu mai na nongo waka sama ni uilika na ni rongo de tiko na kena i tala noa na ngone leongo tuku ni na nona dhaka tiko ya na volni kana as a waitress ngai dona matapu vale rto lako ani ngona singa ni sudu tinga na mali o tinga ni singa ni sudu waka tawasi ngo ngai rto lako ani dona matapu vale arto le kana mani kelani tanto le kana i valni kana era sangendo lakani o ira na ando venga ravi na waitress arangendo vakile te kirani ve kianda me rangi tuko no eu na no mundo waitress o eu na ngaravi ki mundo tiko na ngona ndo tiki ngo e vatiko ya sama ni laksarango na ni koe le vaka bula virto na matapu valengo vakile te ki koe ni o koe na nonrito waitress e na ngaravi virto e na nonrito le vaka kavitiko e na kavini singo ya laksara tiko na veitala noa o te ama ni vakarita kasaratiko koe ni endua na kila na Broadway show endua ya senga ni alo ya vala vi ki na sakila tiko na Broadway show oni na kila na vakana drama oni kila na kau tal no takatiko nengo sange ni sobira na Broadway shows ongo era saule lewu sartonga so $500 ndona tikite so mani adoba sartika ni bobole kata tokani na ndona $1 na ngone le ngongo sange vakarita katiko ko virto ngona kila ni vitala noanga vakambula tingarto le veuali tiko sange tiko na sartingo no ko virto ni viali sarava tiko ko endua na drama o ya se na Broadway show ya vakarita ki sartinga vakai tiko mai New York o kilani vekimani na sakilatu na koro ya New York ni sana kila talitunga ni ando na vanua endo vakai rongo tu na matangali Broadway shows vau ya yo sembera mandi ni lako kina nandona ngona sa tuna vakana nanu ke nandindivi ni nandona singa mi ona yada sarikia ya ngone leongo nongo e vatiko ya na nona tala no tiko ko virto na matapu balingo au vina katranga mi no lisa rava na Broadway show ngo e vakarita ki sartunga e ada sartunga na ngono ya o te amani o tina non rito vaka kavi rito lako e senga mandanga ni rito ve vaka moade taki se me rito tatau wana na ngone leo ya kila sana ngona dando vaka kavi o ti sarangendo laka ani rakote ani na e bitanga nyoko na isau ni non rito vaka kavi na ken rito vaka kavi na singa ya do tala kali da kam gele puki tale mo ko ngere do ko ni salala na teveli sambi tunga na non rito risiti na matuvu vale ya sangere do ko ni tukuni ni dona kana nona kinroa ni reda na risiti ni volai tuki na ken rito iso ni vaka kavi e rona nrau 5.50 vaka dada tunga na dola ya na ken rito iso ni vaka kavi erto sange mbiuta toka na vanua ni kondo vale toka kina na tipe koe arto sange ki vola torto ni $500 erto mbito tokorto $500 non rito kani vaka binaka wana ngone leongo ngai sauni non rito vaka kavi na singa me oka kino ya na sauni kakana keina non rito tip e vitu nan rau 5.50 vaka dada tiko na dola koe mani arto sangi valato korto en dona ivola arto mbito toka iki arto ya na risit arto sangi valato korto lako sara le marotaka na singni sudungo na le sarava sara na Broadway show ko via sarava tiko ya gona no mi sauni tikite $500 waka sama taka mande dona singni sudu waktawa se vinaka wana ngone leongo ni nona vakambimbi ni o ya na nona tatanra tu ko mena dona singa mena na nona vaka ya vuli da tiko ko mena lako mena laki vakaritaki na yale alo ya vala ngele bubeira ngere li vakaritaki muri na yale alo ya vala sen acting ko ya sara liu ya ni na Broadway shows va ya ko ya dona kana nona maruta kana ngone leo ya ke waka samataka na rua na ka votu mai via na nungu ilika se na nungu wakarongo da toka nei tala noa ya matai ko ya ni ndando daka se mani wakadava tu na lolo birambeka sana ngona ndando redi rasombu na venga ravitu vau ya na valnikana ralaku mai ranguste veli rakota mai na mendo wai na veka vau ya so mbeka weekend era ni ndando redi randa bedi ratu ko ya gaindo tale
na bimbi ni nonda do weka waitaki. Ke na nonda wetala no anda me da wakareitaka na lolomandina se na kawaindina. Se venga se tambana da vanga anda venga ravitiko kina. E rona kai votu mai veau e na nongo waka wilika tali tongaia. Au waka samataka sara ndona rona buiningo ne o andunga ravi rautiko. Ia, o tia, do vera waka mendo kakulitu ko ang kasi vera endo kakulitu na nona e wakarau. O santo tal no taki ko e toka ani waka vida na nongo do venga ravitikani. Sa vida tokna keni tal no vi ke menina do waka muri te kumai no do porokaramu. Sana rei o nina ronga da beka na keni tal no na maramongo. Ia. Ko ngai ando kakuli toko ana vivo no kede ke tondo lako kina na kana mandai. Ne ke tondo le kana o koe sanga indo waka me vengo na kede ngana ngone sa komi kina kena kakana. Koe na wakasokatale na kakana. E ndina ngani o koe ngai o tataka na kakana ai. Koe na wakasokatale ana tobo le ngā valele vangosa na tukono koe. Kadhi watale koe na waitress. Lako mai me ko te aningo. Usianga ni talitaka e watungo vango waka me... E na ndunga na kai na tukuno koe ni dhala tue. Me wakadhalaki no koe na kakane ko mai. Wolaki ni vengo na kede. Ke tōna li kāna kina watikira na buina ngone ngo. Ia, sa lako kito sando, kiro sando mandua o ia watiki koe ngone bua. Kiro sando mandua na lako watiki koe se me keto lako watana li kāna. Ia, aunge waka samataka votu mai via na nongo waka rongoda toka na talanoa ni ngone leo ngo ke na waka wure waka sama toka mai via na keni talanoa. E votu sarangona mai via na ni roa vi talanoa ke na puininga ne kakulingo. Ma teningo no singi te kupu dhaka kina vera o te toka mbek ngai vida na vula. Sa vango sa roko e viau. Baleta ni uredi koe ni waka ni kakulindina sartunga na none wakarau e. E na vi singa io e usanga indo moso e toka ngā wakamalua. Laka ndona singa sa vango koe viau. Una, owe tukuna vi kundona ka. Owe na kata mi ko kila ni oiko na senga ni rau ni viso te ki kirau mi kiro na lotu. Kirau senga ni via lotu. Ya, o sa vango viko ai o talanga o sini na lotu e kanialo na senga ninduero ni na wakasorara te kiko se o ki monrau lotu. O tia o tarinko e sari na dhamandi ko watu ki na goro iko e dhamandi e watu ki na goro no wakasama sange tuko no koe. Paleta na ngono se ngone kina o nungu tā koe ndo ko tia o wakalewu i walni lotu. Gai tuko no koe ni orto katolika. Tōna koe nungu tā ndo ko tia o wakalewu i walni lotu. Ndona singa o laka ni walnot sa talanoa takitiko o Mother Teresa. Talanoa takitiko o Mother Teresa, unge rongoda na keni talanoa ndona kana nungu sea waka. Ndona kana nungu sea waka. Na ngona o sa dhurme kena i tumba, ia wat ke tamangu kero sa dhurme i tumba, sa au sange, waka deitaki na wunia longu, na nongu mbula tō dhoko, ia na wune mbiti o mikini kena kalongo, na nona waka sama na mbini ngone kakulingo. Tukono koe, na au sange wakandi take na wunia longo ni biti o me kena kalo, na inaki ne nona biti o me na wuruvurango ai o me wakatobo lea na nonra wakambauta na tamata kedenga, ke na nonra dobo sota wakandinde, tuno koe mo wawalangi takamandea tuno koe, God put me here to test people's patience. E vaia, ia na usutu ni nongo mbiu mai na wuruvurango. Ia, sa mai lenga na maramongo, ngai mai lenga toka ako e sa mbaki dio sanga vuluka lima, mai lenga toka na vida na mbaki saoti. Watu ia, wakadhamanda na nomundo na numa ke mundo na semati kumai na kavini kua na usutu ni nomundo mbula, na venga ravitu e na veisinga, wakambimbini nda lako mai ndo me venga ravitu, vera na itambangase, au ke lani sanongo na ndo wakatobo le sartunga wakaleu na nonda alovinaka, na nonda loloma ke na wasota wakandende. Wakanuni vinaka tikani o ke lani o Melsa, ndona marama ndo wasota wakandende, o ke lani tika nongonongo, Pula vinaka turanga yanu, la veti mbali suva, vinaka wakalewu na seama tiko mai e na kavini kua wakatan la kina ve Bronzeville. Wakanuni vinaka tikani vi kimdo na seama tiko mai Australia. Wakanuni vinaka ni tosa vinaka tiko na venga ravi, wakatan la kina ve api mele kinrau. Ni bula vinaka seama sar tiko mai viti, wakatan la kina ve ana sautu, wakanuni vinaka tiko ani ana, uni takani o ni bula vinaka tiko, e na kavi vinaka ni kua, wakatel ngā kina ve keresi mbale wai rambua toka. Vinaka wakalewa keresi na sema tiko mai, mbula vinaka mbola sorowanga, ke ilai tia tama imbeka. Venga na vanua ni sema tiko mai kina, e nai kavi ni kua. Mbula vinaka roliti uliviti, marama nei tā, Happy New Year, onu taka ni o ni mbula vinaka tiko, e nai kavi ni kua, se venga na vanua o ni sema tiko mai kina, au via waka mbula talitu ngā yani, e na sere kataravongo ve nei latileta,
Wenga na vanua se amatiko me kina nela te lea tau ni taka ni tose vina ka tiko na venga ravi, sen romba di tiko beka mai mba ravi, ni taka ni rongo vina ka tiko ani na mbio liva ni radio mbulando vata, e nei kavi vina ka ni lotu le wendendai, wenga na vanua ni se amatiko me kina, ni bula vina ka.
Kotiova Bekamba Sininondarumula Kotiova Bekamba Sininondarumula. Motore
Ongo na Radio Mulando Wata San Francisco. May kauti kenda vatamai.
Ia sandina sarar to mai ve vakamaro tek tiko ni avi kianda nei laulau ni seko ave vandei kira tona senin dawan serneides au ni taka ni o ni amaro taka vakambimbi tiko vene la chiletan da veta levo ke la ni dau tali taka vakalevo koe na serea vakambula tali tungani ve kia menina sengei sema vau tiko mai ke nandua tali na nonde wasininga ona vata ke vakau ni sengei sema vau mai ke ritungani nge wa setoka ngai ani na nonde to vata dua toka na share dua na like wakatel ngā kina na YouTube channel ke rauni uni ngai subscribe ke na YouTube channel e na vivu ke saratiko wakalevu. Au we toranga na ngono vinaka ngomi o waka vinu vinaka tiko ni kina vi ke moni ke de sara na ndoa se tiko na nondo tō wata santa mai a dhawa tiko ngo na wili levu ne vitu sangavulu na undolu. Vitu sangavulu wakadada na undolu na leo ni nondo tō matavu vale na Radio Mbulando wata San Francisco me kauti kanda wata tiko mai. Ka leo ndina tiko na waka vinu vinaka kau seret ke mnini siama tiko ngā mai ke wakai sona ngauna ni ndo the lata na vi porokaramu iso e ndo rongodi tiko ani ninge se kovanga na nondo tō YouTube channel o ana Radio Mbulando wata YouTube do mbiu ke tiko ni kina na porokaramu ke sare do me rongodi tiko and nonda wata na vi singa mo ni tiki na wakarambuka mai na tolu ke na vitu na kaloko. Au tuko ni tiko ani do na kana mbata ke mami wakela tiko ia sanango ia senga suati ni wakasara na ndraki suasua se na woni ndraki suasua na woni ndraki da roni da kai karawakela tiko and mai na tokalau sen East Coast ka wakarita ki tunga mai na ni so liwa na matapu wale ra mboko saratunga na liwa rawakela tiko na ua luvu ka wakatelanga kena na kena lutu tiko na ua de vata. Ia nungu tal no taka tiko ni go se wase tiko ni go na itu wake ni nraki endo talanga na ka menda na rau ni dondo numbeka menda na Andrea tiko kena na ngangaro ni tukina na nraki mbata wango ndo salawata mai ke na mbada ke wakai senga ni da dhula tu e na idhula ni tata robe so me wakana flu shots e na idhula mbeka ni COVID-19 na sa tolu tiko na idhula ni COVID-19 ke wakai sembera ni tau dhoko tiko dena vinaka menda na lako ani ndala ki dhula e na idhula ni tata rovi ni COVID-19 wakatalanga kena na flu shot yondo waka wale takatu i liu ia au sangai wakila tiko ngona kena vinaka sa senga soti ni yondo mbada me wakana nungo do mbada tu i liu ia wasenga talanga ni yondo kawai takatu na dhula e na mi undu dhula tu na flu shot e na via mbaki. Go, sa wakamatu taksaranga mi udhula, wakatelanga kina na kena ndau ngunu vitu, se ndau turutu na vitamins, e nduna kaya senga soti nenda tu ndo waka mbimbi takatu, se tu ndo kawai takatu kenda tu, da sa mai mbula e na vanua levu ngo sa levu na kai ndandu e nda mai vulida. Sa mai rambai levu na rai nda sa rida mandanga na kena e wakatakile kila virna i tambangase karamai kanda mai venga ravitu virai. Balavu tu na non rambula yango na nira turutu na vi na buoni kau iso e sulia mai buni wai. Wakatala mandanga kena na vitamins na non rangunu batu ra nguma tua takatu na kania na kakana mbula ka buke iratu. Ia, na ngona sarangango e tolu sangabula ka walu na state Amerika e sa lurai ni sato sa thake tiko kina nei wili ni tobi mate se ngawalanga ni COVID-19 au sa wase tiko ani kauna wase tiko ani me dhawa ni satu kuni mai e sa rota sa senga ni wakaroti na i wakaroe so na vevalimbula so na tolu sangabula ka walu na state oia e rasa wakaroti tali tunga mera dara tiko na umbi ni mata se na mask ia na tolu sangabula ka walu na state ka urongo the tiko turarau tiko mai ni tukutuku ni mai na tambana ni mbula na vanoli vango Amerika ni sato sa dhake tiko na wili ni tobi mate ra duru tiko valimbula kara tobi COVID-19 wakatali tunga kena na RSV. Ngoendo na mbada ka ua sawili ka toka ani na vida na madha o sawati na kene wakatakile so ia au wakadada sara o wakananuma tikongo ni na wakatakile ni mbada ia wakame toto watatunga ke na nonda kai na mate taka se ninda sa wakilanga na bata na wubu na kena kawakawa na nomu chilo wakatalanga kena moisi na ulu sona wakatakile ni mbada talanga o ia na RSV ke wakai senga ni laurai
tiko na COVID-19 na riri tiko beka na RSV. Io, senga ninda na kila waka bosar ke baka ndala ko ani menda lei laurai waka wuni wai. Koe a mbimbi kina menda tō na ndo waka mure tiko na tuku e na nanda vanua se na vanua nda samai waka tiko kina mero ninda na kila tiko nda roni na sasamba itu na ve mate so. E tukuni ni mate ngo na RSV atau vira waka levu na gase, verne tambang gase ke rai rangone. Ke wakai ko ndo dengu ava, e na rau sarna ke na tubi ko na mate ngo na RSV, baleta ni na tukuni ni na tarawa ka levu na nonda dengu se na ia na nomo na dengu so ngoni ko na dengu leka so ngona na vuvu se na kava na mo chilo ya na so na vakataki kila ni matengo na RSV ninge vakawili ka ni na ngono na ka kedanga endo vi kila satu kedanga na Google so na YouTube videos talanga endo beauty ani kara ni ko vakawili ka tukina na ke vakai ko vi kila na vakamataila lai ni vi kai so endo me o se tu ani na radio Bulando Vata sa si vitongo na lima na walu no miniti waka nuni vinaka tali tukani waka mbula tukani vikiom ni kede sara na siama tiko mai ene kavi vinaka ni lotu le wende indai ni katini ka dio ni singa ni vulo January nda samba di waka na mate ani ongo ki na moni madhawa wambota verto mai viti erto sa maru taka tiko ngo sa singa waka rombu ka tiko waka nuni vinaka tiko ena buku ni venga ravi se vingana vanua ni venga ravi tiko kina ene kavi ni kua au ni taka ni na tosa vina ka talitingana ki ngaravi na tuba ke de sare sa tiko membaleta na moni madhango ve kem dona sa do tiko ani gona singa vakarombuka wakambula tiko ani ve ana sautu ka vakatel nga kina ve prawns bill ni mbula vina ka prawns mbula vina ka laveti mbali suva ki kem do ke de sara na sema tiko mai ngori mai waga New South Wales so ni taka ni tosa vina ka tiko na ve ngaravi ka vakatel nga kina ve Melts, mbula vinaka Melts, waka nuni vinaka talitungani na City level San Francisco. Senga talani ngule dhabi tikino marama na itaroli ti uliviti. Ni mbula vinaka night, mbula vinaka neil, atiletan da veta levu, ka wakata lang akina vi di Lady D. Senga talani ngule dhabi tiko na serango koko na ivaluvou, ni mbula vinaka. Kawakatu elutukia, na uda de bata, kemuni
Bulando Wata San Francisco. May Kauti Kenda Vatamai.
Ena radio mbulan do vata na itavi sero ya mai chale mareau ko to mai kina ngona sa mai votongo sibitongo na lima ena rusang bulu ka rua na miniti a kabi bena katiko ni lotu le wende dai katini kandu ni singa ni vulo January wakanu ni bena katiko yani sibenga na bano ni sama tiko mai kina ki oni singa sama tiko sama vo mai ke retunga ni ge waseto ngani na nondo to vata do to kana like do na share follow us ke rauni ni ge subscribe tale tonga mai ke na nondo to YouTube channel do Makasara. And radio bulan do vata YouTube and do rongo di tiko kina na bi parokaramu ke de sara do mai wakatangi taki tiko yani rongo di tiko yani and nondo vata vatongo and biu tiko yani se do biu yani ke na radio bulan do vata YouTube channel moninge do rongo da talitu e ngona o ninga lala kina. Bidanga ni tukutuku ruanga ni tukutuku e adoro tiko mai ne kavini kua mai lewe na tiko yani na nonde wasininga o na ni rongo mai vali ni songo. Ongo na rongo may bala ni Songo and a radio mbulando vata San Francisco. Me kauti kanda vata mai. Matainga ni tukutuku i adora tiko mai, go me baleta tiko ana lotu ni sano matuku, tikino matuku ni wasoti au, lotu ni tikina ko matuku, wakaidori tiko, e no wakarawa isaranga angoa nei katini katolu ni singa ni wulo February, kana wakaidori tiko ana Orange Lounge, o ana tolu ndua Orange Street mai Santa Rosa, teko butiko, ana tini kandona kaloko ana mataka, ni wakarawa waingo, katini katolu ni singa ni wulo January, ni sureti tukina wakaleolevu, o tio ea sangela itomani talitiko na na onga kanangela kinga rabitiko and na hall ni wani lotu i San Rafael mai na rua ki na tolu na kaloko and na kavitalanga ni wakarua yongo kirei moni ave ni kina wakaleo lebu. Tukutuku katarama membaleta tiko ngā na mbose ni songo ni Wulioti wekem ni ke de sara na Wulioti and na LDS Church College mai Tamabua. Wulioti ana LDS Church College mai Tamabua na wakaidhuritiko na mbose mataitiko ni nonda mbose santende ngai kadhibi talitungo endo na mbose kana wakaidhuritiko na wakarombuka na ikarusanga vulka ono ni singa ni vulo January wakarombuka na ikarusanga vulka ono ni singa ni vulo January teko vutiko na songo se na mbose e na vitu na kaloko e na teko vutiko na wakaikabi o tiasa ngai wakaidhuri na mbose goe na wakaidhuritiko mai na nonrato itiko na saumbuli na yau mai Sacramento and vitu dhiwa dua vitu 7917 43rd Avenue Sacramento keni tukutuku mataila line nge tartareani ke serambal nanga sauce seli na saumbuli na yau ya vidangani tukutuku ya adora tiku mai lewena tiko yani na nonde wasininga na ni rongo mai valni songo ene kabi benaka ni lotu le wendendai semani songo tabanga semani tabanga na no mundo i tubutuba i tiko me baleta na no mundo i songo rauni na mai kadi wakiwali tiko yani na nonde wasininga na vatongo na i rongo mai valni songo and radio mbulando vata sanga ni somitiki na ndona kango ndona ngoni sala ka rauni na vivu ki tiko yani kina na radio mbulando vata kina no mundo sasanga bakonga mai kina messenger na radio mbulando vata rau talangani ni bakotanga mai bia ono buninda kua se vetale mata kimbao. Ongo na rongo may bala ni Songo and a radio mbulando vata San Francisco. Me kauti kanda vata mai. Mai sivito kana lima na rusanga vulu ka ono na miniti, ana kawi vinaka ni lutu le wendendai. Tomani tiko nonda wakarongo sere ka unu itaka ni lutu tiko ni tavi dawanga. Engarawi tiko na kawi ni kua, waka nuni vinaka talitu ngavi kia mani na senge sasanga tiko mbeke wano ni dhaka. Yanra singa, yanra mbongi, waka nuni vinaka tuyani vi kia mani talanga na senge suka tiko. Sasanga tiko mbeke vale na ngonongo. Venga na vanua ni waka ulori tiko kina, au nitaka ni ndanangangaro ni tiko. Weekend tau na sa suka tiko mbeka ngona dhaka ngona saranga randau wirandau wakusa ko talno takatiko na mataka ni kua boy don tadingo ke robe talno tiko nungu sasanga tiko mai esa sondi na nanreba ngo e bakar nreba tu na uchileli o bakandu ni tiko ani ni to nanganga ro ni tiko na kabi vinaka ni lotu le wedendai sivitongo na lima ana rusanga vulu kavitu na beniti. Samoa Imoria Ro
Radio Bulando Vata me kauti kenda vata mai San Francisco ki burubura sema mai ngai wase yani. Che Sandaro, Nando
tobi nungu tātiku na hepatitis B. E a sanga tuni wakilau koe ndona ka. Mea dhawa ni ngele taura na hepatitis B test na madhau sau. O samani le idhula ni tatarowi ni hepatitis B. Karatua sana tangu makikina na netu matububale mana matirero bakyo. E sakambi bikina manile indikebi tatora na hepatitis B test. Litartar mai kina taliboni 527 ono vituba 5883 sesikovana www.sfhepdfree.org na kena itukutuku matalila. Senga dina ni karaurawa na dhaka waka kekiwa. Ia endona kainda wipu ke kawaka mamanta takatuna bengaravi o ia ketuna kenda to kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na reo bata, na sunbells e tinimbulu makau. We kenda to na senga tiku ni driver se senga ni waka motoka kandau Dren na tutu beto seki, erto satu wakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento, merto taladeani na nung ni boli-boli. Rawa sara, we tartar ngayani na taliboni diwa dua ono toluwa diwa ono saivarua, merto wakarotaka katalada mai na nung ni boli-boli, ena kena ngona totolo tua. Divine Pacific Food Mart, Viturua Diwawalu Franklin Boulevard, Sacramento, California. Namba di telefoni 221 Saivarua. Erto ngarama talanga ni kena lewa suburi ani nanomu yaya. Maina nonderto stoa kena nomu mate ni katumba. Dendran daka nangola ni kibalilo tena buku ni oso pakadadaka. Sendra kita beka na tos nimbula. Kuwa ni lenga sinu ingawa. Nana mai kena programu warotaki. Mai veratau na New Methodist Christian Fellowship USA. Nongu chisu nongu banua. Rode na bima manione na kabini buku lulu be kemundo e California. Bima mani dua na singilewu ni lotu lewu be kemundo e viti. And a radio bulando wata San Francisco. Me kauti kanda wata mai. E na buona ngau na lewu ni nondo soso. Enda sa senga sarangan nikila na dhabu menda waka talau taka buka singilewu taka siya bukaya kapitang. Neka kuni lo malenga. Sa tiukin dono bunua e rauni buka dingo ikimuni. Waya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na be matanggali kaka na itibigina. Mebaka na karikua, waraisi. Na logo, palusami, na buwaka, na kaiwa soso, na dalo, na toa, na kukonda, bayangani ka ng gamure. Na kaka na buwa malang, mebaka na steak, gay wakay loka, tabioka ka na kauslo, surua, o tatni. Gay lako pata na kena pie, ng bani kay na manray. O yan na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. E rosa nga no direct message virto, giri nga kina vitu sa iba vitu, tolo dio tolo, duon limono, se, o nga wale sarang alito miko may nanomota, e na dio valuma, Billy Street, o ya e Santa Rosa, California. E rawa talang nga nirito ulit dilibutakan, na kemo katalo wasing lebo siya wanga kabi, ya may Santa Rosa, Kinavato. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na radio mbulando wata sama e votongo e tini ka walu na miniti me ono na kaloko waka nuni bena katiko and wewa no e soa ni sema tiko mai kina waka nuni bena katalitunga na kina garavi tiko na veitavi ke desare garavi tiko and e kavi ni kua kau ni taka ni lutua tiko ni tavi na vei sereso e waka tangi taki tiko e ani ka waka tala kina na nonda do waka muria waka rongo tu na ituko ni vei woli so waya na nondra mai vei toko ni tiko na vei kamba ni so vida na bisinisi ni tau kei mainduri rao tiko na vanua lewongo Amerika kau sawa ka vina katiko hena nonra wewa kambauti ka rauni mai kadhiwa ki talitunga ni kena na ena wata watongo na nonra i tukutuku ni weiboli o ana kena sanga i tunga mea makete takituka yani wakate te tiko yani na nonra i woli na nonra stoa na nonra bisinisi koe aka do tiko na waka nui ni o ninga i wei tukutuku ni takatoka yani, ninga i wei sureti tiko yani, ke wakao ni rongoden do na i tukutuku ni wei boli se mani stoa da mga ni rawa ni o nina do lako yani mo ni laki sikoba na wei stoa na wei bisinisi so e sa mainduri rawa tiko e na panoa lewongo Amerika. Ia, au bia wei waka na nui mi talitunga yani, wei waka unge te talitunga yani, wei kemni na sala ke waka ndurin bisinisi tiko e na wei matani tule lewo tale so e rawa ni kautalinga mai wako mai na nomani tukutuku ni vei me mai kate waki talitunga yani na nonta wata na radio mbulando wata e rawa sara na kena e lako ni wakotanga mai na edhani bisinisi na dhavana nomani voli ke na dhavasuti, na tiki na dhavasuti o ni na vinakata mera na kila na leo ni vanua se mera na kila na veo kani se na leo ni matubu wale ni radio mbulando wata member letter na nomani bisinisi me rauni na mai kadhiwa ki tiko e ani ka rauni da toko ni taka wata tiko na kena nduri tiko ka
Waka garabi tiko na non dan business na ito kei. Ando na e wosa ka dando beu ali takatu ia senga soti ni ndo rongo binaka kau eu mandanga ndo ngati saranga na longo ndo nguna longo me kakoni na yado na e wosa ia. Menta kakoni nda wakambauta kakoni nda waka mana beka ero niu kaya kona wosa nando tong business na ito kei enduringa mendabo ndo batu ya levo na ngau nanda ni dando betal no takatu na nonda business na ngone ito kei so na ngona ni dangendo taronga ni sa tapa na business ya sa senga tal ni madala iyo saru to kenta tungona tu sana batu ngaya e senga ni dono me tona batu ia ke waka me tona vito koni takatiko na nonda to business na ngone ito kei e na senga ni nandina na i vosa ia. Au ke landu o talenga na kai rau ni au kai ni senga soti ni ndo buke kenda tō waka levo ia ni rau dhake ve kenda tō me tō laki tōko na tale ndo tale na bisinisi ni ndo tale na kautamata. Ke waka i tiko ndo na bisinisi ni ngone ni Indian beka e rau ni kaya se China se ndo tale na bisinisi ni ndo tale na kautamata e rau sar ni ndo tō li tōko ana tō li boli kena se uira mandanga waka te kira e rasa andu ki la waka mbimbi mai wekento mai viti. E rando ki la sarangai ani e rao dhake ni tō lako, tō le boli tō soma nando tō boli verto na vasu, verto na India, o te ato sange ma Indina o tiungai ni wekenta tō na wekenta tō watanga na matapu wale watanga, wekenta tō watanga na ngoni viti tō sanange ma Indina o tiungai wekenta tō ia. E ntona kai au wakanui ni tiko ni rao ni tōna veso o takatiko, ndo na mbaki wo ngo, sa ngona vinaka talenga ngo me veso mandana rai, na nonda tō veito ko ni taka na bisinisi. Ndo talenga na ka o ke la ni bimbi, me ndana me tondo na numa tiko, ni tō wakandurin bisinisi tiko me tō ke la ni sombeka e rawakanduri a dhake talamai na nonran bisinisi, e tō wata tōka mbea ngā, ke na nonda tō. Ngai ndo tiko na yalombeka ni vengati, ndo tuku ni tō, competition is good. There is good competition, E tiko na yalo ni vengati, dina ni nda waka samataka na vosa ya na vengati, e waka me senga soti ni rongo vinaka, senga soti ni na roniukai, senga soti ni wakaburea mai, na yalo vinaka, ni nda rongo da na vosa ya na vengati, ke waka ko wawalangi taka, mo waka yanga taka na competition, na vosa ya na competition, e rawa ni na tara i kenda tō dhake, tara dhake na nonda tō business na ngoni tōke. Competition is good. Me tō waka sama taka tinga ia. Ni nda tō sasanga tiko me ngati mbeka, na ia londa tō me tō kako ni waka yanga taka, na voso ia na vengati, me tiko, me roni ni dena vinaka me tōna wakainga taka na vosa iai. Me ngati, na elonda tō, me tō vinaka dhake wakai, roni dhakawa koe, na nona business roni vaya, o talanga o roni vaya. E senga ni dona kena lengo ia. Dona ngone au waka samataka ni ke roa me vi talno taka tiko ke tupe, ka wasia tali tunga ni o koe, ni na business, na business waka. Sona wano, nda iko laka ni vango, o redo tiko ni, tiko bata vango, e vida bata na stoa, e waka erto toto wata ke tinga na ka erto boli taka. I erto vi, ndua ngana wano erto vi wale ka titiko kina, se ndua talembeka na tautau ni benisini, Tautau ni benisini, ona reda wango na gas station, e vida bata erto venga rawi toka, na ndua ngana wano erto toka wata kina. Na ka erasa dhakawa tu, go ira nando wakandikewa na bisinisi, na wakambisinisi, na tobo ni waka sama ni tamata. Era sa waka di kiawa waka vinaka, ka sa rangi lako ngona mai, rangi bita wata moira na waka sama ya oi. E ka vinaka ni mbiu wata wango waka mindone kumukumu ni bisinisi, rambiu wata wango e vewu ke vekenda na ndau boli, se vekenda na consumers, e vewu ke vekenda rawa vekenda, e vewu ke talanga vira na bisinisi, karama indambe toka ya nandona vanua, se ndona kumukumu mbeka na store, se na so na vanua darida kina na burger, na burger places and take away na bimbisini se vau ia. So na vanua na store saranga era tiko ndona kena wakarita ki lewo na mall, ni tiko na mall. Na dawi ko rede na mall, na bimbisini se kede ngai tiko na mall, era tiko bata kede, ngai so na mall era ni ravi vole kati toka i vida bata na store. Era vi toto bata kede tinga na kaira boli taka, koea ia sa
dua na vakasama e mbiu e na vakasama e ko le mbiu tiko kina mera dambe vata tiko na bisinisi o ea e na dua ngana vanua. E tiko na kena vakanananu e rasa pulida, ka rasa laki ndikeava vakamatei lalai, sarangai wakandei taka ni oi, go e vinaka ni mbiu vato vango na vim bisinisi, me rani vuke kanda vakarara taka vi kanda na do voli sena consumers ka vaka ka vuke ratalanga na bisinisi. Koia au via kaikina ni vinaka na nonda to mai vakanduran bisinisi na ngoni toke, dina ni saran tuku ni oi, kaya sa vakanduran bisinisi andur nona sto, katalanga sa andur talanga nona sto. So what? Na makete e lewu tu, tō veitoko ni takawatanga na nonda tō i tostoso. Ke wakai senga mai sanea, lako tali sanea, tiko tali sanea na kai ko wankara tiko, Ia me tō veitoko ni takawata tiko ngā na nonda tō bisinisi na ngone tō kei. Wakanui ni tiko e ani ni raunina ve wakaongeti tiko, ve ke omani na senge wakanduran bisinisi tiko, ke omani mbaka na senge tiko na wakanananu ni ngona e mbaki, au sana wakandure kina na nongon bisinisi, toso tiko ngā na toso. Koea, ono via wakananu me tali tuka ni kina indua nei vosa ndo tuko na Sylvester Stallone. Senga ni do i ali rawi au, ngo talinga indua na malani vosa, ndo wakame ndo ngati tukina nai longo se me wakame me wakaungeti tukina nai longo e na nongo do sasanga oia, ndo tuko no koea, as long as you're still breathing, your story isn't over. As long as you're still breathing. And se vengu tiko, toso te ngani toso, senga ni ka me sa koe saratonga sa me dhawa toka kia na nonda toi toso. Wakanu ni venaka tiko ani se venga na vanua ni se ama tiko me kina, and kawe venaka ni lotu le wende ndai ne katini kandoni singa ni vula January, ni taka ni rongo venaka tiko ani na bioliva ni Radio Mbulando Vata, San Francisco. Au via wakambula tiko ani ve Michael Luiviti, mbula venaka, wakatalanga kina ve nau pasipa ne levu. Senga talani ngula davitiko na serengo ve via wakananu matalitingani ve wakambula talitingani ve sista Mels wakanuni vinakitikani Mels ve ngana vanua se amatiko mai kina ina siti mbeka ni taka ni mbula vinakatiko wakatalanga kina ve laveti mbali suva ke kemudo ke sara na se amatiko mai ngori mai waga New South Wales. Au ni taka ni toso vinakatiko na vei ngarawi ane kawi ni kua, au via wakambula talitunga na sere katarawa go, ve kiamdo ke sara na sema tiko ngori mai nandawa, nimbula vinaka, waka olori tiko ngoni sala, na ve bono ni vengarawi so, nimbula vinaka, ngome na nomini ke tiko, and a Radio Mbulando Vata San Francisco, me koti kanta vata tiko mai. Indokuneda
soli soli Keilani Veronica salu salu Umbale nobu mamara Ni uluma tua ni nobu bakamba Oh na domoni Ikonobu ita
Ongo na Radio Multistreaming San Francisco. May County Canada Vatamai.
Ena radio bulan do vata San Francisco na itavi se roia sa mai sivita kinanga na ono e na 5 na miniti. Sivitiko na ve mamani ono e sana rongo ditiko kina na iwasini ngauna do rongo ditiko e na vea kawini buke lulu ia me wakai mai senga toka na nonda programo e na kawina noa nonda live program dina ngani ndau mbiuti ngani na veka e ndau mbiuti ko ani na itukutuku ni vei voli ke na vei tukutuku tali so e ndau mbiuti ngani na nonda wata na vei singa ia me wakani a senga na nonda to live program e na noa ni kua e sana ke mei rongo di tali tiko kina na iwasini ngauna mai na New Methodist USA o ia na vima mani ono ka sure tiki mani seama tiko ngā mai ane kawini kua. Waka nui ni vinaka tiko ani viki mandau na Dhorobou mai Santa Rosa. Tuku ni tu ngā mai ngoa ni rito ngolea ni na Dhorobou ka rito salaki vebu ke sartiko e na waka tali aia. Na kena taladi tiko na iaia virto na Skytrade International mai Stockton o Wambuta ka sa tosa vinaka saratiko na vengaravi o ia waka vinaka tali tunga vi kiomni ke de sarana sa otara tiko ni vi virto na Skytrade International e na vuku ni Mbula Pack wakatala kena na Chaser Pack ke na Mangiti Pack e anda na tukutuku rongo vinaka rto kera tunga mo ni ngai ve tukutuku ni takatoka yani tuku ni tunga ni Awa tuku ni tuka ni kila ni lewu sa vida toka na stoa ni ngoni toke stoa ni nonda tu stoa sama induri tiko sa didi vinaka saratiko ia tiko ngā o ira karna via voli tiko ngā na ravio voli na Mbula Pack na Mangiti Pack se na Chaser Pack tiko ngā o ira asa ngai tiko tala ngā o ira ngā na via langa na stoa merali voli na stoa kila e senga sarni e dhoba sarna ronan dola na nonra na lewu ni kair na via volia vida ngā ni aia na via volia na ia lalai soa ani kakana se na idoni ti se na vi kawao ia rto tiko na vi stoa lalai tali so me wakana Divine Fijian and Pacific Food Mart mai Sacramento tiko talinga na Kandavu stoa tiko talinga na Maoli Mart mai Santa Rosa koia na kai tali kina ngoe sa lewu kenta tau to sa lewu ndina saranga na sa moi wakai tiko e na vanua lewu ngo Amerika wakambimbi tiko e California ka sanduan na kawinaka ni sama induri tiko na bisinisi so bisinisi entangan dreba wakalewu na volleyball na kenda to kakana e waka se avu takatu yani na waka nananu waka mamanda takatu na idola se na kena garavitu na itavi so e na veisinga koia au na senga ni oda na waka vinaka tiko yani e na vuku ni kena sama induri na vei bisinisi ni tauke so senga talanga ni oda na waka vinaka tiko yani vikimani nanda we toko ni tiko mai kena nonda wata na radio Bulandua Vata, San Francisco, me kauti kenda vata tiko mai. And nonda do me vei se mati tiko na vei singa. Moni te kena wakarambuka mai na tolu kena vitu na kaloko. Ke wakai tu eso ni talanoa mai a Sanangori, se venga na vanua ni sema tiko me kina. Ni via mai o se atuna nomu ni talanoa ka maro take sa tu wakarau na radio Bulandua Vata me da tona me vei talanoa, to me vei o se takatuna nomu ni talanoa. Se sombeka na kao ni lako the room au ni na numa ni tau rau ni mai vei o se takatu me to venrendre waki tu kina, e na vei singa, ninge vei tartar mai senga sarangana kena lenga. Ngona nonda to wata nonda tō matapu wale waka vinaka tiko ani kena vitu sangavulu waka dada no ndolu na leo ni matapu wale na radio Bulandua Vata mai na vese vura ke sara karando sema tiko mai rando wase tiko ani na nonda tō wata na San Francisco na radio Bulandua Vata San Francisco me kauti ke anta wata tiko mai na kawini lotu lewan dendai sa sivitangona ono e na diwa na miniti na sera ka tarawangona ve wakambula tiko kina ve kimdo na sema tiko mai na city level San Francisco mbula vinaka ve kimdo na marama di lady di vinaka wakalewa na ndau sema tiko mai na ve singa wakatalanga kina ve melts na novo mbula vinaka sista mbula vinaka neila chileta nda veta lewa wakanuni vinaka talitunga yani senga talanga ni ndau ngule dhavi tiko kina na marama na ita na marama tau do venga ravi boli na vevano ni venga ravi so ver ni Tambangase i Sacramento, Santa Rosa, Petaluma, San Rafael, Nimbula vinaka au ni taka ni tosa vinaka tiko na venga ravi e na kavi ni kua me na nomu ni keve tiko Radio Bulandua Vata San Francisco me kauti kenta vata tiko mai. Ibe
Kei Mrs. Titilia Naitini. Daurongo di kinana vi ulu tanga bimbi. Kan daun rendre ne kana vi talono taki se o sei ena matanale. Kei Mrs. Titilia Naitini. Daurongo di kinana vi ulu tanga bimbi. Kan daun rendre ne kana vi talono taki se o sei ena matanale. Ulu tanga di toso ki liu. Vi boong gete ka dau vele veti. Rongoda ni siminando le tina beni te viti na besi. Singa moniti emerge.
Ooh,
Ana radio bulan do vata na itavi seroia mai ve keti mbale na rangi sa mai sivito kina gona ono ena rusanga pulu kan 2 na miniti. Da vakilatiko na batang raki ena gona talanga vangondo ndrendre kina na nonda ngunu wain roka ya. Koea via wakana numitunga yani menda ngunu wain roka wakalevu se ngunu wai wakalevu ra tukuna tikuna kena ndau ira na vuni wai o ira na venga rabitiko ena tambar nimbula na nasi dona kaya e wakandina takitiko ni ngona raki bata e samba undo rendre saranga na ngunu wai ka rani wakavu mbada leu sare ratu mati tiko e na buku ngona ni senga ni ngunu wai tiko wakalevu yo tiunga na ngunu wai do talanga na ka o do via wakana numi talitunga ni kina ni dina ni ratukuna tiko menda ngunu wai se me walu na mbilo wai mo ngunu wai na visinga e senga ni kene mbalea ni wain roka nga me wain roka nga e wili talanga kina na ti na sombeka na waini moli and the ngunu wai ra wili kede tiko kina ia wakadava manda na caffeine na caffeine go katiko e na coffee na kena waini beba mateni take so wakatalanga kina e sona kai tiko kina na caffeine ngo e rabakarita tiko mai ndo na wakandindike a wakaidori talitunga ni ke waka me ko ngunu batiko na ngunu e so karatiko kina na caffeine me wakata ka na coffee sombeka erndo ngunu watu na Red Bull and energy drink tiko talanga kina leu sar na caffeine tiko kina so na waka na Starbucks se na Jamba Juice so tale na vanua era bolita kitu kina na ngunu bao ya erndo sarndo sabaranga waka e tiko nga kina na waini moli me waka na lemonade se na shake o tia sanga ndo mbiu kina na caffeine me rani buki atu me ratu kuna ngoe na energy drink se na booster drink era waka rita ka tiko mai na kena ndau ni tontonu ke waka iko ngunu caffeine me rotanga ni 100 na milligram ena ndona singa na kaiwe naka kina ngono ni kungai ngunu batiko ndona ngunu kamanda na Red Bull se na Monster o ira na energy drink vau sando bolai sartonga kina na levu ni caffeine e tiko e na ngunu ia. Wakatalanga kina na Mountain Dew e ondo nongu malumalumu na Mountain Dew sa usasanga tiko me wakawinaka teki au me kakusati na ngunu Mountain Dew. Na Mountain Dew e senga walinga ni tiko kina na caffeine e tiko talamanda kina na suka levu saranga na suka e tiko kina ka wakatalanga na Coke. Coca-Cola e atalanga na ngunu e tiko kina na caffeine ka nakawina kino ia niko ngunu batiko se obulia na ngunu sana reida sando bolai tu kina wakala en tondonu merna volatiko tambaki tiko e na tavaya se na can iko na volia e tambaki tiko kina na levu ni caffeine e tiko e na ngunu ia era wakarita ka tiko mai na tambana mai na FDA ko na tambana kandau reida na kakana se na oini mate Amerika ya na FDA Food and Drug Administration ni tondonu na yale alanga ni caffeine e vinaka ke waka sibia na 100 na milligram na dona singa sa rau ni totolo saranga na nomu na kena wakavu lenga tali kena ngonda ke waka senga rani na wakavu na saranga na mate anything beyond say above 400 milligrams na caffeine e wakavu na tali na nonda lenga se na nonda mate rani wakavu na saranga na mate ia sona kai tiko kina na caffeine senga soti nindando waka samataka se mendando Tora wakambimbi o yana chocolate. Wakatana kina chocolate cereal. Na cereal so na Cocoa Puffs na kawai na cereal. And e tiko talanga kina na caffeine ke wakanda senga ni na reida na garo na levu ni kanda kani tiko na beisinga se soli tiko vir na ngone ni tiko kina na caffeine e na rani na wakavu lenga maybe not right away na rani na oti toka vida na mbaki ke wakanda sangunu tiko na beisinga se na kani tiko e na beisinga e rau talanga ni na wakavu lenga. Koia au via wakana numitunga ni kina e na kavini kua maximum caffeine me torendua e na veisinga se na duana singa me wanganan rau na milligrams yana kairto sa wakaritaka mai na tambana ni kakana ke na ngunu se na Food and Drug Administration FDA oka kina na chocolate cereal
kei na wakatanga kina na coffee, kei na ngunu e soka tiko kina na caffeine. Uni takani rau ninda na be wakana numitunga ai na sona kala laivau ya karoni na wakawulanga tiko ke wakai senga ninda e andren ravi tiko kina ai. Wakambula tiko ani wiki mdo kede sara na marama na turanga tauwu vengana vano ni sama tiko mekina ene kavini kua ndua talemando non de tavisere ni berra ni tagerongo de ani na non de wasining ona karto wakarotaka ka venga ravi talitunga kina na New Methodist USA. Mai bertona ndea wala kei na sau, ona via wakambula tika ni kina ve kiamdo kede na turanga na marama tauvu, wakatalinga kina ve kiamdo kede na leo ni Mbula Bay Volleyball Club, mai Haywood, kiamdo kede na kena liu liu, na wakalesi-lesi, senga talani ngole dawi tika na serengo nana, Mbula Vinaka, akisi Rambuli Masei, ne taka ni on Mbula Vinaka tiko ki Safaya, Rambula. So you think you know Wix, but do you really? Na radio mbulando vata na itavi seroya sa mai ve mamando no kinang kono ono da sana vakarau sema sar telemandani ngo kina non de wasininga ona vakarau taki kartau ndau venga rabitiko kina na New Methodist USA ni beroya do telemandana nonda itavi sere au vaka mbula tuka ni kina ngo ve kemne kede sara na vavarotiko kina yandrambongi ni vavaroti mbangori na laki tekevu na vili New Vambongi se venga na vanua longa niu davangau ni waka rautiko ni kina ngome na nomuni kia de tiko ka wakatela kina ve kiam ni na sengei suka tiko mbeka mai na thaka o waka nuni vena katali tunga ni ve kiam ni.
Selingaw na kay City Bay Katula. Nongu Chisu Nongu Vanua, Warotaka na New Methodist Christian Fellowship USA, and a Radio Bulandovata San Francisco, me County Kenda Vatamai. Am I returning? Am I returning? When you give your tithe, not only you face the right direction, you are also coming closer and closer and closer and closer and closer. Praise the Lord. Nobody is perfect, including us. But when you give your tithe, at least you're on the right direction. You know what is coming, and you are getting closer and closer and closer and closer. Number three. Let's continue. I'm sharing something what the Bible says. Verse 8. Will you come by verse 8? Ruatolu. Will a mere mortal rob God? Is a man can rob God? Yet you rob me. Who said that you rob me? God is speaking to Malachi. Malachi write it, God said. So Malachi is writing what God says. Will you come by verse 8? Ruatolu. Will a mere mortal rob God? Yet you rob me. But you ask, how are we robbing you? In tithe, in offering. So when you give your tithe, right direction, getting closer, kona kaya pala ito kay Andremo, nandriba, ngay remove taki. Tell your neighbor, I still see in your forehead driba. Amen. Number one, right direction. Number one, right direction. Number two, getting closer. Number two, removal of thief. Removal of title. Kami ko terasa, ito na title ti ko guri. Nanumu group nama, kena karua, nanumu karakter. When you give your tithe, number one, right direction. Number two, getting closer. Number three, removal of tag. Sa kau lebi na removal kembali. Maya utaka tu na sibala ABA senador ti Fiji atamanin riba. Grab and run, pickpocket, assault. Siya katamungan na kita ibon loto. Siya nga tamatan di mo siguro. In the spirit. Because God said, will a mere mortal rob God? Yet you rob me. But you ask, how? Lord, ang buto ko di ka maninsi ko makadapa. How do I rob you? In tithe, in offering. Kani ka ba? May, ito sa mga nilay. Verse 9, Wili kamay, ruatolu. You are under a curse. Sa chiko nga nanriba, chiko na curse. Chiko na lamba, chiko na curse. Chiko na
Nabibala, you're going to curse. You're going to doyelewa, you're going to curse. Witchcraft, you're going to get a curse. Idol worshiping, you're going to get a curse. You remove idol worshiping, you remove the curse. Amen? Amen. You amen, mai? You remove murderer, you remove the curse. When you remove the river, you remove the curse. Once again, number one, right direction. Number one. Number two. Number three. Number four. Removal of curse. Sa kau lebih ngantri mandiri yang kamu salah. Sa kau telenga adundu di mandiri amuri kutiku. What the Bible says. Kani kalima. Wili ka matamay ka matakiyaw. Verse 9 and verse 10. 2, 3. You are under a curse. Your whole nation. You are under a curse. Your whole nation. Because you are robbing me. So when Fiji is not tithing, when you and me are not tithing, the curse also come to our land, to our tikina, to our esana. That's why we have the land, we still poor. We have the goli-goli, we still have no money. Kalau may rebulangi, ramai gagiang gere-gere, belong to Ebusa, belong to Toka-Toka. Lagu may gurawang ni Korea, wang ni China, ramai kota Andri, ramai kota Asasalu. Ramai milyon yang may papalangi, tukat silinga to kawichi. Because we are not giving our tithe to the God that give us our goli-goli, that put the tanruku in the turuku. Amen. Go up to Naitasiri and see the beautiful landscape, the beautiful hills and the wonderful river. Ni ko lago tu inati Naitasiri, bakanga ko lago tu ina. Don't do na sere do selanga mai nangono sederbukina. Lomani muda na beindelana, udi wine rondo sana. The beauty of our nation, Fiji. The people of all races and all nations, they come here. Amen? But those things are not benefiting us because we are robbing God. Ertu biya makatamata na kay China. Ertu lako ini tasiri. Okay, tolu. $10, and they're receiving millions after millions after millions. Tithe. Our rugby players is one of those that run the turf of every stadium. But because there's no tithe, wakay biutungan nila pag inatang nila. Amen? Nung totoong bisinisin, during ame koto. Cooperative na M-call. Flat kami naman tinto na nabibuke. Ipagkaya siya nga niya. Go, tithe. Iko ko Israeli, every company tithe. Poso may ubur-ubur ang baliti igasa. Sinibiyarong ako kayo doa. He's confident their God that saved David, their God that Jephthah and Gideon, their God will save them today. You can only be bold because you know that your God is with you. Kailan ba kamay tithe? Number 1. Number 2. Number 3. Number 4. Removal of curse. Now, number 5. Will you come on? Number 10. 2, 3. Bring the whole tithe into the which is the church. To the storehouse. That there may be food in my house. Kapag a lot of food. Yan ang muna ko na lang ko ibunod. Sarong mo ito mo sila. Oh, hallelujah, amen. Kaya kayo siya, umodeson mo. Sasukalot. You bring your tithe to the storehouse. Every singing, every testimonies, every preaching, iko sa fully loaded sa ramo. Guys, suka mo na loto. May pagkasikalaw. Santo matakambiloti, sinay sa rito nga. Sino may? Fully loaded. Food in the house. Because man does not live on bread. Man lives on the word. Okay. Number 1. Wrong laylay. Executive, number 1. Number 2, champion. Number 3, Rangers. Number 4, Crusaders.
Kings, number 5. Huh? Food in the house. Ruatolu. Niku solitai, nona kede ko extension kina, pakai balik-balik. Nona kede ko lotu kina, pakai balik-balik. Iko lako lalayan, iko suka tawa mai. Keni kaono. Dawili ka tsunga, kata mga kachil bol tambu. Start from verse 10, 2, 3. Bring the whole 2, 3, number 1. Special forces. We are. My knights. My warriors. Number 4. Huh? Okay. Number 5. My food in the not food in the hotel, not food in the street party, not food in the flying kite, food in the house. O sa suka ni balilot, sa lang ko sa rangaw, sa koto, taka na kunti, kamtu sambula, bital mo, taka na kaya food in the house. Yes, sir, lang ko talabi house. Sa mga mata kamay, sa bangkaranga, ibinakanta bangkarati ko, sa mata kamay, sa kaya bimay, sa ikaruan ni sige, katuloy siga, sa bangkarati ko nga, nakaya siga nito. Okay. When I was only in year 9, all that's a dream. Praise the Lord. Gay kali mo tayo muna taro mo nang daw pagkatata na yalaway. I want to share with the elders of the church or the grown up. O visa umisar tunga o tara sar tunga 25 undolo. Gay do mate do asong lako to ko kina. Na 5 undolo mundo ay nga bikim do. Gay takos mo to do ambada, takos mo to do amate, may pagkatagi tuiga do may katsilinga to. Kailan ba kamay? Number 1. Number 2. Number 3, this side. Number 4, this side. Number 5, this side. Number 6, this side. Number 7, this side. Number 8, I'm stopping the devourer. Amen. Dapat sabo. Tuno ko ya, au na taro ba? Na pagkatata, siyang wala nga ha, may kakuni. Iko sambo kanyan doon na mango, samber ni matua sa Andreu. Eda na ito na matewo. Kanala eh. Wiwi. Gatuno ko ya, may wili ka may na number 11. 11, verse 11, 2, 3. I will prevent pests from devouring your crops, comma. And the vine in your field will not drop their fruits before ripe. Sebutu nga sa laban na beka kanya ka ko amuno kina. Sebutu nga sa beriman tua sa alutu. Oh. Niku sinsulia no mutai nakakete tubi ko makakatubi ako. Zakataka binakatu. Lako chiko nang bangke mo tunga kina chini ka pando. Until I give my tithe and I see that this lesson is real. Wakasusuman da wana kalo. Nadiwa o kaya inataro me kakuni tarana no mundo buana na buata. Kapatake buana. Why you have to repeat? Because you will know the difference. Sagelo ko sa mo, may bili katal may rotolu. I will prevent the pest from devouring your crops. Dua, and the vines in their field will not drop their fruits before it's ripe, says the Lord of hosts. Then all nations will call you that you are blessed, for yours will be delightful in the land. Kaya malakakete kong buno kina, kung nakautamay lebo, tol sa ngabulu, ono sa ngabulu, doon na raw. People will see that you flourish. Kaya mundo, takatubo ka na ba? Tithe. Lebo kaya mami tamba patumay, kaya mami alak patay huli,
Ke mamiamba ke wata in University of the South Pacific. Orang do wata ronga. Ngasilew. How do you? I don't know. But one thing I know. I start to give my tithe. When I was still in the Methodist Church in 1996, 97, 98. I was sinigay my tithe nga ng New Methodist. This lesson is not for the Pentecostal. This lesson is not only for New Methodist. This lesson is those that come from the Lord. Yeah, it's for all believers. All believers. All who believe in the Lord. All believers. Kaya bali ni ko kaya ko mga na kalo. So weekend sa kasaran ni tagadak. Iyo? Para numungaw na, ron teta numungaw na. 24 hours divided by 10 comes to 2.4. The 0.4 divided by 60 comes to 20 minutes. So your tithe of 24 is 2 hours and 20 minutes in a day. Put it for the Lord. Yan mo tithe. Amen. Niko saan dinatangan mo tithe. Right direction, getting closer. Amen. Removal of your tag, removal of the curse. Food in the house. Open heaven. Flooding blessing. Ngay lagot yung mga Dibora, uren daw bibo kamatay. Lagot yung mga Dibora, wawabo kiti kumay. Nung mundo umeda na teboro sa wabo kime bakana leon sa tangi. Sa pakasagara sa mitiloma. Ngay wabo kime na leon wagaray kumay. Me fix lagi ko nandun na kantabako, fix lagi ko nandun na umbru, fix lagi ko nandun na mutako, fix lagi ko nandun na manelewa, fix lagi ko nandun na darbo. Wato may ganun nilasi. That's not for fear and shame. Look down on the owner's name. You are protected. Every direction that you go, you are protected. Kaya ko sambar ni tithe, darbo manelewa, tithe. Amen. If you want, I can go to the white tithe. Okay, we can jump to white tithe. This is some of the questions a lot of people they ask. Maybe because they're still students, they will not be asking those questions. No, there's a student. I'm a student. Why should I tithe? Okay, white tithe. Will you go my ruatolu? White tithe. Yeah. Okay. Randuru nga, ang nabi nakatami totol to walilay. White tithe. Toso. Next. Okay. You have the negative thoughts about tithe? Kaya ako uminta ka. Negative thoughts, eh? Because these are some of the things, some of you already here. Why tithe? Na tithing ko rin no tungang kasilevo. Tithing ko rin no tungang isukuluto. Na tithing ko rin, okay mo naman na sinikana to ibale. Go na negative thoughts ko sa dawiri to ibura-bura. Na lesson ko sa daka na 2012. This lesson was put into New Methodist leadership back in 2012. Amen. No nambita may naturanga. Waka muli na isukuluto. Nyo bura-bura na bipakatalay. Asa ba kami tulay loto kina? Tu sa tong ngay bale. Hey, tu chiko ibale, tu tayo na chiko, tu uliang ka chiko. Praise the Lord. Praise the Lord. Sarili na ka nakalo. Si baby. Amen. Okay, while they are still trying to get the notes, to those of you that are sitting here, lebih kim nyala kami nakoro, lebih kim ni senggerong ada bantu, lebih kim ni semberin ni zakab. Tiko nanon da banana, we are always thinking, tithe only for the people who work, or for the people who receive things. Even if you have not or do not receive anything, find a way to tithe. You must tithe. Because tithe, not only it gives you wisdom, apart from everything else that you people have said out today, from number 1 to number 8 or number 9, all those automatically comes to you when you tithe. It applies to the very youngest, to the very oldest, like us. Tithe applied to any believer or whichever church you go to. When I started tithe, I was in the Methodist church. Not taught. I was going to church there, but I was tithing. Because that teaching in the Bible applies to everybody. Teaching is not by the church.
teachings come from God. And the teaching in the Word of God, as we studied yesterday on the Bible is a living Word of God that applies to every believer. Not according to the church you go to, but every believer. And if it says in the Bible that we must tithe, then it applies to all believers. Whether you're in the Pentecostal church or mainline church or whichever church, it doesn't really matter. As long as you're a believer and you are guided by the Word of God and the same Bible that all believers use, then all of us are covered by this teaching. And not only that, as tithe or tithe is given only to the members, to everybody. That's why we are sharing what we are sharing. Even though we lead or we had this ministry, we still have to tithe. We tithe so we can meet what God wants us to do, so we can create that condition for God to do what only He can do. If we don't tithe, then it doesn't happen to us. Our family are open to the devourer. The ministry is open to the devourer. There's no protection. So regardless the condemnation and what the world says, that's why I'm always emphasizing, don't worry about what the world says. The world will say what they want to say. You just do what you do best. Love your God, live within the condition of God, and live within the discipline of being a believer. And that's what we believe in for New Methodists. And you are very blessed because you're still at your age and you're hearing this teaching. Most of us, some of the senior pastors sitting here with us, some of your parents, they came to know about this tithe and the revelation of what they can do in very later years of their life. But you are still young. So you have a better chance of receiving and enjoying the blessings of God as you grow up compared to us or to some of us. So you are really blessed. Turn to the person next to you and tell the person, we are blessed. You are really blessed because you can stand right your list. If I have to give this microphone starting from their team to go around, everybody can share with us today the writing of their list, the answers of their prayers. Why? A brunt of that or a bit of that comes from giving their tithe and activators. It says in that Bible verse in Malachi 3:10, not only in tithes. The question said, you are robbing me. Robbing me of what? God was telling us. Not only tithe, in tithes and offerings. Tithes and offering. Tithe and offering are totally two different things. Tithe is a tenth of things that you give to God. And tithe, you're going to go tithe kina, you can see na list. Na no prayer list, you can say nyo banga taka na no tithe, may no tete ni no prayer list. Tithe is automatically towards God and belongs to God. Your offering is what covers your prayer list. Now, no more offering comes with a lot of things: seeding, activators, alms. You can live with matubale. You can live with maramango widow, maramabanda, mananamukoro or your neighbor. You can read to matubale gortongan. It comes in a lot of ways. An offering comes in you coming to church, or you help the orphans, or you help the widows. Alms, ALMS, alms and offering. So in tithes and offering, sometimes we just give our tithe, we don't give our offering. But according to the Bible and according to that Bible verse, it says, you are robbing me of your tithes and offering. Tithes and offering. So sitting here today, notes, if you have your note with you or your page with you, write down, I must tithe. Write it down, I must tithe. If not, record it on your phone that you must tithe. And tithe doesn't go by the age, it goes by the believer. As long as you believe the Lord Jesus Christ, these are conditions. Just like what Gaselevu taught us this morning on the water baptism. It becomes a requirement. And all these things you are doing, you are creating a condition for God in your life. So the more you follow, the more you are guided, the more you do, the quicker you do it, the bigger the condition you're creating for God to come and intervene in your life.
not only bless you, save you, His eyes is on you, no one will ever touch you. Why? Because of that tithe. Why? Because of that offering. Offering, when you write it down, you could Lord, I want this certain percentage for my exam results. If you are in high school, Lord, I want to go to this tertiary school. I want to go to this university. Write it down. And then you tithe and you do your offering. Offering, always remember, when you give your tithe, it's totally different from your offering. Tithe belongs to God. It administers the church. And your offering is what you give, wanting or desiring or writing your list to God. So, the things that God will do in your life, what God can do in your life is beyond your imagination. Amen. Beyond your imagination. And most of the students or most of the youths that are here with us this morning, some of you, if I have to call out, you will come and share. You never knew, never even dreamt what you have become today. But yet, when you look back, you have been tithing, you have been doing your offering, you have been committing yourself to the work of God, and all these little things you do. Without knowing, it's taken you to another level. I shared from the beginning, I think one of the mornings that I was here, a few youths that I've come across, they brought in their tithe, they brought in their prayer requests, their prayer list. All of you know your prayer list. Don't limit yourself from your prayer list. Don't say that you cannot. The impossible God brings into your life when you tithe and you do your offering. You create the condition unlimited. Unlimited. I've always shared about my life. I didn't go to any university. My dream, speaking with my dad, all our family, every time we only sit every Sunday night, we know exactly what we want to become. Because my parents will emphasize, okay, make sure you do that, make sure you do that. And I know maybe some of you do that as well. And all along, my father is always telling me, you have to be a doctor. So my mind was set up to be a doctor. And then my dad, I didn't dream like what I'm sharing with you people today. Kenda second killer on the way singer ni matak. You don't know. You don't know in years to come whether your parents are going to be still together. You're not definite whether you're going to be still with your parents. You're not sure whether your dad is going to be home all the time. You will never know that, but God does. With all that plan, I never knew that 2 years later, my father will pass on, which he did. So when he died, when I was only in year 9, all that dream, all that conversation, all that desire died with my father. So from there it becomes survival. We had a shop, we had a piece of land, we had farms. So it becomes a survival mode. We need to survive, we need to live with what we have because my father was a sole breadwinner. I had a brother and I had a sister, they were both working for the bank, but they had their own lives. So growing up with that, and I thank God that He led me to this Assemblies of God church that is closer to where we stay. We were renting in the Moli village in Lotoka, right in the city. And I walked into this church on that particular Sunday morning, and they were teaching tithe just like what Gasele was doing with us today. I learned, Nongu Chisu, Nongu Vanua. Warotaka na New Methodist Christian Fellowship USA and a Radio Mbulando Vata San Francisco, me County Kenda Vatamai.